Pathian thluasuah lo pe cio hram seh. Chin miphun pawl cu tufang ah dinhmun kan zoh silen Kawlram pumpi 52 million, 54 million lakah Chin ram cu, Chin ram sungah million 1 hman minung an um lo. Cucu 1%, zakhat ah pakhat tluk hman hi Chin miphun kan si lo. Cuih tlunah Kawlram pumpi ah a farah bik state si. Ti data kan zoh sile tunaite study vek 73% cu poverty, farah, damtawlot, nitin te ei ding bar ding fangfang hman an hai rero minung kan si. A ram khalah a bi 5%, zakhat ah panga tluk ram kau lam khalah tlangpar lawnglawng kan si. Cutikah kan fimkhur lo silen tui ṭawnglai dothlennak kan tuah kan ti tikah Chin ram in central government Kawlram pumpi Laitlang, Kawlram pumpi uknak thleng awknak dingah khin Chin ralkap pawl, Chin miphun pawl in dothlennak in kan tuah thei ding tiah zum lo. 2021 ah global international politics thei mumal lo hrekkhat in American ralkap pawl an ra ding, UN Ocean ralkap pawl an ra ding ti vek khan lo bum lai si. Asilole Kawlram ah politics tuahtu pawl in Laitlang khi India border si tikah hmanrua lo hmangter in Chin miphun pawl kha thihnak nunnak khalah dumtol rero lakin um lo ding kha fimkhur a ṭul. Rangoon Mandalay ah tuikum ah college degree tampi, a thawng tampi in degree college an ṭheh. Chin ram ah tlawng khar ṭhehter in tlawngkainak nei lo kan um silen. Tu Laimi Chinmi pawl tlawng kan kai, ca kan zirnak ngaingai rei lo te san khat lawng a si. Kan nauhak lai Kalay Valley ah khin tikadu kan kai, Mandalay tikadu kan kai ah lai ah hin university tlawng kai thei khi pangan pahra karlak fang lawng si. Falam ihsin, Laitlang ihsin, Hakha ihsin, fimthiamnak zir thei college degree ngah kai khi mal tak ve lawng si kan nauhak lai ah. Tu san khat fangte si, ca kan thiam lo, ca thiam lo miphun kan si, farah mi kan rak si. Sian Pathian ih thluasuah in pekmi kha parona hngalnak a later in kan hmannak sual pang sile, dunglam ah kum 50, kum 100 lai dungah kan tolh sal sile cu ol ai ten kan miphun tung ding thei lawng lo ding. Cun ziangvek dinhmun lai khalah Chin ram ah pi ngei ih fimthiamnak tlawng kai thei lo ding hrim tuah ding a si lo. Fimthiamnak an kai theinak ding a thupi. Cun damlo pawl damnak dingah sizung an on thei ṭul, sipuai pulsum lei lo nan hawl thei ṭul. Ziangvek dinhmun ah central government a zovek an lal timi na thupi mi cu Chin miphun pawl kha harhdap ten ṭhansonak ding kan ṭhanso te ding a thupi, nuam tete, nuam tete kan ṭhanso ding a thupi maw? Ṭawnglai dothlennak tuah lo ka ti lo. Sian fimkhur uh, kan fimkhur lo sile Chin miphun pawl siatralnak taktak kan tlak rero zong hi. Cucu kan zate theithiam si, bik ralkap ṭuantu pawl le politic neinganzi ramkheltu pawl. Kan Chin miphun cu Kawlram pumpi hmanh ah 1%, za pakhat tluk hmanh kan ti lo. Cu miphun malte kan si. Farah bik state kha kan si tikah Kawlram pumpi thlengnak dingah political power kan nei lo, hriamhrei kan nei lo, minung khal kan daih lo, kan ram dinhmun khal kan lo. Cutikah cun kan i kan fimkhur thiam a ṭul, politic tuah lo ding tinak si lo, sinain kanmah lamah siatsuahter in kan tuah ding si lo. Fimkhur tein thlacamnak thawn tangdor tein vanlam Pathian pekmi fimnak ziangvek miphun lakah kan um kha sile, ziangvek uktu lakah kan um kha le, kan miphun himdam tein thuanthu ṭha te ṭhangso viomi kan si theinak dingah fimnak kan hawl cio kio, tangdornak kan hawl kio, thinsau tein Pathian in sialsakmi lamzin kan zawh sile kan mualpho dah lo ding a si nain tisa parona hngalnak le ikfiknak zumnak tel lo ih kan tuahmi tisa sinak ih kan tuahnak a si, cumi cu kan miphun siatnak a si ding. Zumtu unau pawl, khuitawk ram nan khuasle thlacamnak in he chet tangdor tein thlacamnak lawng number one a si. Sihmanhsehla kan tuah dingmi cu fimnak lam in si kan hawl ding. Mifim pawl cun, mi aa pawl cun anmah an hmuh an ton harsatnak buainak an ton lawng an zir suak ṭheu. Mifim pawl cu midang ih an tonmi sin fimnak an zir ih buainak kha an hrial theimi si. Karen pawl in meithal thawn kum 1948 sin an rak do zo. Karen pawl ih an rak do tikah Kawlram pumpi ah 1940 ah Karen pawl khi ṭhangso bik an rak si. Sihmanhsehla tu ah cun ziang cang vuakthlak leilung, leiphun lakah an na bik a tuar bik hi Karen pawl an si. Cun Chin miphun pawl tuisun ah fimnak kan hawl kio, tangdornak kan hawl kio, malma donak kan bang kei, Kawl ralkap uknak kan duh lo kan ti tik lai khalah kha ziangvekin kan miphun siatsuah loin kan thuanthu dungtolhtertu si loin hmailam ke kan kar lio kan zaten kan ruat tlang ding, fimnak kan hawl tlang ding, zohman a theitu kan um lo ding, zohman a fimmi kan um lo ding. Sihmanhsehla kan zaten Pathian in pekmi thuṭha hawl tlang in kan tuah tikah Pathian in lamzin ṭha in hawl sak ding, leitlun miphun din tian lakah Pathian in cawisanmi miphun kan si ding. Kan miphun cu kum 100 riah cun biar amte thawi rak ummi miphun kan Pathian in a missionary rak thlai. Cuti Khristian kan cang ih ca kan zir ih tu a vek fang kan hung cannak hi rei lo te lawng si. Kan hngilh lo kio. Pathian nung thei hngilh loin Pathian lamhruainak kan hawl cio. God bless you. Bye bye.